Күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, аҕам саастаах ытык дьоммут! Эһигини кэлэн иһэр саргылардаах Саҥа дьылынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт чэгиэн туруккутун ыһыктыбакка, этэҥҥэ чөл туруккунан! Үүнэр сыл үгүс үөрүүнү, олоххо ситиһиини, дьиэ кэргэттэргитигэр иллээх-эйэлээх олоҕу. Оҕолор, сиэннэр ситиһиилэринэн дьоллонун, ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах халбарыйдын. Бука бары Үөрэ-көтө көрсүөҕүн саҥа сылбытын, нэһилиэкпит үүнэр-сайдар кэскилин тускулуоҕун. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө быйыл юбилейдаах тэрээһиннэр биһи республикабытыгар Россия үрдүнэн, он таһынан улууска нэһилиэктэринэн араас тэрээһиннэр ыытылыннар. Биһиги бу юбилейдаах сылга Нэһилиэкпит олохтоохторун 80 саастарын, 90 саастарын, 75, 65 саастарын туолбут юбилейдаах дьоммутун итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Ытыктабыллаах Алексей Акимович, эйигин 60 сааскын томточчу туолбут үөрүүлээх дьоро күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, эйиэхэ баҕарабыт туох баар бу сир үрдүгэр баар дьолу, саргыны, доруобуйаны оҕолоргор, сиэннэргэр күүс-көмө, тирэх буола өссө да уһуннук олороргор баҕаран тураммыт биһиги пенсионердар ааттарыттан бэйэбит эҕэрдэбитин туттарабыт. Итинник эҕэрдэни туттарабыт Раиса Игнатьевнаҕа. Раиса Игнатьевна сэрии кэминээҕи оҕо, кини 75 сааһын туолбут үөрүүлээх дьоро күнүнэн эмиэ истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, киниэхэ эмиэ эҕэрдэни кытта маннык сертификаты туттарабыт. 70 сааһын туолбут Люция Ивановнаны итиитик истинник эҕэрдэлээн тураммыт киниэхэ эмиэ маннык эҕэрдэбитин туттаран туран сертификат туттарабыт. Нэһилиэкпит олохтоохторо быйылгы юбилейдаах сылга биһиги Кыайыы аллеятыгар пенсионердар көҕүлээһиннэринэн көҕөрдүү үлэтэ ыытыллыбыта. Сай устата манна бары тэрилтэлэр көмөлөөннөр сибэкки олордуута, мас олордуута, субботниктар буолбуттара. Манна сайын устата оҕолору үлэлэттибит. Бу оҕолору көрөн-харайан, салайан үлэлэппитэ Вера Петровна Шадрина. Онон Вера Петровнаҕа биһи кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан туох баар бары кэрэни, үтүөнү, доруобуйаны баҕаран тураммыт, бэйэбит пенсионердар аахтарыттан махтанан туран маннык эмиэ сертификатынан бэлэх уунабыт. Үтүө күнүнэн Төхтүр олохтоохторо! Кэлэн иһэр саҥа сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Доруобуйаны, ситиһиини, дьоллоох олоҕу! Быйылгы юбилейдаах сылга 65 саастарын туолбут дьоммутун эҕэрдэлээн туран, сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээҥ. Адарич маҕаһыынтан сертификат. Ильин Петр Иванович, Ильина Наталья Афанасьевна, Кузьмин Владимир Николаевич, Ильина Надежда Накентьевна, Корнилов Анатолий Павлович уонна Самсонов Гаврил Сидорович түмсүүлээх буолуоҕуҥ, чэгиэн-чэбдик буолуоҕуҥ.